U tempu buonu è. U paliu arriniesci. I fantini ri Colle Zolfo i taliava ca sai si eccitava. Ora u sacciu picchì. Sarà difficili battili. Ah, nuatri avemu a Innaldu. Già vincìu qualchi vota, è capaci ca vinci arrieri. Sâ fira? U Signuri ci retti assai talentu. Si vinci ri st'annata, voi diri ca si misi ntô menzu u diavulu. È a prima vota a San Celeste? I ruminica assai assai nni puttavanu a Colle Zolfo cu u carriellu. Nun ci fuvu mai accussì luntanu dâ pirrera. Enzo, st'annata ti fazzu avviriri u paisi. Don Turrisi havi a fari cu na pochi genti ddocu. Ci vinni u vinu? U vinu. E macari autri cosi. Chi cosa? Ora troppu assai addumannasti. Don Turrisi favori fa. Ci runa aiutu a tutti chiddi cu n'hannu santu a cu vutarisi o chi vonnu difenniri qualchi cosa. E iddi in cambiu ci portanu gratitudini e rispettu. Cu u so nomi, macari i pietri si movi ccà.